El peor remedio para superar un trauma o una herida es guardar silencio. Hoy conoceremos una historia de resiliencia increíble, la historia de Carolina Figueroa, una mujer que logró superar traumas y que hoy cuenta su historia para ayudar a muchísimas personas. Hay historias que merecen ser contadas, que te animan, te confrontan y traen esperanza. Con la historia que te contaré hoy, te sentirás identificado y te hará verte frente al espejo. Carolina, bienvenida a Frente al Espejo. Qué honor tenerte hoy aquí. La verdad que gracias por estar con nosotros y aceptar esta invitación. Pues a ti, Alba, yo me siento muy agradecida y bendecida pues por este momento y tener este espacio para compartir una historia de los que muchas personas callan. Así es, y eso es lo que vamos a estar conversando el día de hoy, la importancia de no guardar silencio ante eventos, ante situaciones y cosas que son difíciles a veces de hablar, pero que son muy necesarias. Carolina Figueroa es colombiana, es esposa, es mamá, es autora, es conferencista, es coach y también es cantante. Es una mujer que, bueno, tiene una voz para muchas cosas, para cantar, para hablar, para hacer radio también, tiene su programa de radio, así que eres muy versátil, Carolina, y la verdad que hoy vamos a estar hablando justamente de tu historia, porque podemos decir hoy muchas cosas lindas, pero sabemos que detrás de todo esto hubo dolor, del cual tuviste que levantarte, y de esto nace tu libro, Cuando el silencio hace ruido, que me encanta este nombre porque definitivamente es esta analogía entre el silencio y el ruido, de que definitivamente eso que callamos, pero que por dentro nos está matando, ¿no? De Entonces acuerdo. queremos, Carolina, que nos cuentes un poco de tu historia, cómo nace escribir este libro, por qué surge esta idea. Bueno, desde pequeñita siempre me ha gustado escribir. Ha sido una parte de, como una terapia, un desahogo emocional, pero nunca pensé escribir para otros. Pensaba, cualquier pensamiento que se atravesaba, pum, lo escribía en una servilleta, en una nota, algo donde pudiera juntar mis pensamientos, ¿no? Valga la redundancia. Y así, hasta que empecé, más o menos hace unos 20 años atrás, ya como a formalizar un poco, a volverlo como, digámoslo así, como un manual. Y empezaba una hoja, 2, 3, 4, 5 páginas. Y dije, ¿por qué no? Soñando, ¿no? ¿Por qué no que alguien sepa lo que a mí también me ha pasado? Porque guardé en silencio durante más o menos unos 20 años esa historia que tal vez, si tú nos estás escuchando, le sucede a tanto niños, niñas, hombres o mujeres, no hay ningún tipo de exclusión. Y desafortunadamente las estadísticas hablan porque dice que de 1 de cada 4 niñas y 1 de cada 13 niños sufre de abuso sexual en la infancia. Y lo más triste es que el 90% del abusador, él o ella, son de la familia o conocidos. O personas cercanas. Exactamente, exacto. que fue en mi caso. En el libro lo titulo como El tío querido. Entonces es esa historia de cómo desafortunadamente normalizamos eventos muy fuertes donde realmente esto es un abuso. Exacto. Y dependiendo cómo reaccionen en ese momento, que a mí yo tenía una edad entre 11 y 12 años, es más, el trauma fue tan fuerte que no recuerdo con exactitud ni el día ni los años que tenía. Hago cuentas que yo tenía entre 11 y 12 años. Entonces, ¿qué pasa? En ese momento que sucedió lo que sucedió, que lo relato en el libro de una manera que el lector no es algo amarillista, tampoco profundizo muchos detalles, pero sí el evento de cómo sucedió, de algo tan inocente, porque para nosotros era alguien muy especial esa persona, en toda la casa lo queríamos mucho. Y cómo fue un evento de un juego, como venga, juguemos al papá y a la mamá, cómo ese evento se convirtió en algo desafortunado y traumático para mi vida. Cuando sucede lo que eso tan difícil que me pasó a esa edad, yo lo que primero que hago yo es buscar a mi madre. Cuando la busco, yo le cuento
a esa edad, porque no puedo relatar la historia de como adulta, sino de la edad que tenía. Exacto. Y la reacción de ella fue para mí mucho más traumática que el hecho, porque ella no me dijo nada, pero su mirada dejó de hacer lo que estaba haciendo, porque se estaba maquillando, y saltó de donde estaba y fue a donde mi tío. Nunca supe qué fue lo que habló. Cuando ella regresó, nunca dijo nada. Wow. Entonces, por eso mi libro se llama, mi reciente libro, ese es el último, se llama Cuando el silencio hace ruido, porque hubo silencio de muchas maneras, de muchísimas maneras. Y desafortunadamente, de ese porcentaje que dije al inicio, entre el 10 y el 15% solo buscan ayuda o algún tipo de terapia. Yo nunca lo recibí. Y guardaba dentro de mí silencio. Primero por la reacción de mi madre, completo silencio, que hasta el día de hoy, aunque ella tiene Alzheimer, no lo hemos hablado. Ni nunca más, creo yo, que va a pasar así. Exacto. Y el silencio interior, donde normalizas y donde crees que, porque desafortunadamente hay muchas secuelas a raíz de ese tipo de eventos. Uno es la culpa, sientes vergüenza. ¿Qué hice? Entonces trae también secuelas a nivel emocional y afecta a mí me afectó la parte de la alimentación con trastorno alimentario, trastornos de ansiedad, pero lo guardas en silencio, no lo comentas con nadie. Y llega un momento que dices, hay algo mal en mí. Exacto. ¿Qué es lo que estoy haciendo? Wow. Cuando vas creciendo y te vas dando cuenta qué fue realmente lo que sucedió. Cuando vas a decidir encontrar una pareja. Yo no creía en el amor, yo no creía en los hombres, no por el modelo que tenía de padre o de madre, porque mis padres fueron muy buenos padres, tuve muy buenos modelos, sino por el evento. Entonces era desconfiada con los hombres. Y es algo muy real y muy fuerte, pero es lo que me inspiró a escribir este libro, porque he escuchado muchos testimonios donde me dicen, wow, claro, a mí también me pasó. Y que muchas personas, como tú estás diciendo, tardan muchos años. Ahora, en tu caso, Carolina, tú hablaste al principio, hablaste con tu mamá. Exacto. Y el no recibir de parte de ella un apoyo, ¿crees que eso, lo mencionas, lo acabas de decir, eso fue también para ti muy doloroso? ¿Eso te hizo de alguna manera no volver a tocar ese tema con nadie más? Claro, si en ese momento tu madre o la persona con quien tú estás contando reacciona así, ¿qué crees que pueda pensar esa persona de 11, 12 años que tenía? Exacto. Pues que eso era o normal o no era importante, no era nada relevante, ¿cierto? Entonces yo asumí que la que estaba mal era yo. Wow. ¿Cuánto tiempo? Dices 20 años. 20 ¿Te llevó? años. ¿Cómo empieza el proceso? ¿Qué consecuencias te trajo? Primero, hablabas de que no creías en el amor, hablabas de trastornos alimenticios, que en ese momento tú ya sabías que eso era la causa, ese abuso había sido la causa de lo que estabas viviendo en ese momento, o no podías relacionar cómo te estabas sintiendo en tu vida adulta con el evento que sucedió en tu adolescencia. Para nada, nunca lo relacioné con ese tipo. Yo lo guardé como en esa, como uno dice, la caja de Pandora. Exacto. En ese tesoro que uno guarda con llave, y la llave la bota y nunca más la vuelve a encontrar. Y ni siquiera piensa que está allí. Eso fue a medida de las relaciones, porque es la manera más inteligente de uno a saber cuándo puede uno buscar ayuda con las relaciones, ya sea de pareja, ya sea con la familia o todo lo que es la relación en el exterior. Puedes ver un programa de televisión, unas noticias y automáticamente eso, ¡pum!, te activa la herida de ese pasado. Wow, sí. Y así fue como yo empecé a decir, hay algo que está pasando. Cuando yo fui a un retiro, yo estudié en un colegio católico y era sí o sí obligación ir a un retiro espiritual. Y el testimonio de una mujer que era exadicta a las drogas, exadicta al sexo, me impactó tanto que cuando finalizó, yo le dije, pero no hablé por mí, hablaba como por una tercera persona. Le dije, oye, yo tengo a alguien que tiene esta pregunta. ¿Qué puede hacer una mujer que le haya pasado esa situación para buscar un hombre, para ser feliz con un hombre? Y ella me dijo, mira,
Lo único que tú puedes hacer ahorita en este momento es ora a Dios y pídelo con mucha fe. Pues asimismo, yo llegué a mi casa llorando y escribí en un papel cómo quería al hombre. Porque yo no creía ni en el amor, yo decía a las personas, yo si acaso, yo no me caso, yo vivo con alguien y después, si acaso por ahí nos casaremos, ¿verdad? Eso es lo que uno tiene, pero no sabe uno los planes que tiene Dios para uno. Y de esa manera fue como yo empecé a darme cuenta que ahí había algo que no estaba bien. Y en esa carta que yo le escribo a Dios pidiendo de cómo quería ese hombre para mí, yo la escribí con tanta fe, con tanta convicción que lo puse detrás de mi puerta y ahí quedó. Y nunca más la volví a ver hasta años después cuando conocí a mi esposo. A mi actual esposo, que ya llevamos casi 33 años. ¡Wow! Excelente, qué tremendo. Sí. Entonces, digamos que en ese evento, en ese retiro, es donde tú empiezas de nuevo a sacar dentro de ti y a buscar, de alguna forma, querer salir de ese estado. ¿Sabías que hay algo que estaba? ¿Cómo empieza ese proceso de recuperación, de poder ya buscar ayuda? ¿Buscaste ayuda profesional? ¿Qué tipo de ayuda buscaste para superar ese evento? Yo empecé a buscar ayuda, nadie lo supo, fue por mi cuenta, de alguien del colegio. Empecé a buscar ayuda porque yo sabía que hay algo que me estaba pasando. Pero con esa psicóloga que nunca ella me dijo, esto fue lo que te pasó, porque no lo recordaba. Y así pasó el tiempo, luego me casé con mi esposo, pero cuando mi hijo nace, como que hubo dentro de mí muchos recuerdos que ¿qué está pasando? Porque reaccionaba con ira. Me tomaba las cosas muy personal. Empecé a tener el trastorno alimentario, empezó como un carrusel de emociones, okay. Empezó a darme ansiedad. Y yo decía, ¿pero qué está pasando? Y como soy una persona que me ha gustado mucho estudiar, investigar, empecé a estudiar cosas para aplicarlas para mí. Y dentro de esos ejercicios que hay, porque estudié programación neurolingüística, estudié varias cosas y te hacen ejercicios y empecé a decir, yo creo que aquí algo. Y ahí fue cuando me acordé lo que me pasó. Y entonces dije, no, yo necesito una ayuda profesional en cuanto a esto. Y entonces también busqué otro psicólogo que se llama Emilio. Wow. Y él fue también que me empezó a ayudar y esto. Pero fueron muchas herramientas que en los estudios que usé durante varios años, aplicarlas a mí y dije, no, esto no está bien. Pero lo más difícil es que esto era para mí. Pero yo dije, cuando una vez di un testimonio en una reunión de mujeres, no recuerdo exactamente por qué llegamos a ese tema y yo me atreví a mencionarlo públicamente. Cuando hablo de públicamente, pues en ese grupo de mujeres. Y ahí fue cuando terminamos ese grupo, esa reunión, y me dijo, Caro, gracias por compartir tu testimonio. Y la frase, a mí también me pasó. Wow. Otra, fue mi padre. Otra, fue un tío. Otra, fue un vecino. Otra, me pasó cuando tenía 2 años. Y así, y yo salí tan impresionada, pero todas las cosas que yo hago, hablo con Dios. Y fue cuando me dijo, yo creo que esta historia la tiene que saber alguien más. Porque así como me ha pasado a mí, a otras personas. Y para que también los padres estén atentos a las señales con sus hijos. Exacto. Saber dónde lo mandas, con quién los cuidas, que hay un coach, alguien cercano, ¿sí? Porque no hay, y el abusador no va a decir, oye, con un letrero, oye, mira, te voy a abusar. No, lo hace de una manera muy sutil. Claro. Y primero se gana lo que he escuchado, la confianza de la persona. Por eso es que normalmente sucede en ambientes conocidos de los niños, como adolescentes. Y la verdad, Carolina, que es algo increíble. Entonces fue a raíz del nacimiento de tu hijo donde se dispara de alguna manera una cantidad de cosas y empiezas a entender que necesitas ayuda. Buscas la ayuda y comienzas ese proceso de sanidad y comenzar a hablar y darte cuenta de que no es la única, Exacto. De darte cuenta de que esta historia también a otras personas le ha sucedido. ¿Cómo manejaste el perdón, Carolina? Porque me imagino que en este proceso de sanidad tiene que haber perdón para poder haber sanidad y llegar ahorita al nivel que tú estás, porque me imagino que es una jornada muy larga. ¿Cómo trabajaste eso?
Correcto, eso es demasiado importante, ese tema que estás tocando acerca del perdón, porque es uno de los pasos para poder uno sanar, es decir, liberarte. Exacto. El perdonar no significa que vayas a olvidar lo que hizo el agresor, olvidar lo que pasó, no, fue algo real y que sucedió. Sin embargo, en algunos casos, la mayoría de la gente le cuesta perdonar a quien te hizo el daño. Para mí fue muy fácil perdonarlo a él. Lo más difícil fue perdonarme a mí misma, porque las personas que hemos sido abusadas, la tendencia es sentir culpa, vergüenza. Que fue por culpa tuya que pasó eso. Exactamente, cómo yo pude, provoqué. Exactamente, Claro. Muchas inquietudes Sí. negativas empiezan a rondar en tu casa y empiezas a tener el amor propio empieza a decrecer y a poner otros por encima de ti y a permitir cosas y a no poner límites. Entonces, esa situación del perdón me llevó a mí a darme cuenta a través de los estudios que yo no había sanado, que yo necesitaba perdonar. Y después que no sabía que necesitaba perdonar a mi madre. Yo decía, ¿cómo? Yo me considero, ¿verdad? Eso dicen mis padres. Bueno, mi papá, que en paz descanse, que soy una buena hija. Mis hermanos me dicen, sí, tú eres una buena, eso uno se considera. Claro. Sin embargo, yo no me sentía tan buena hija porque yo decía, yo no sabía que yo necesitaba perdonar a mi madre. Yo hablo con ella todos los días. ¿Por qué creía yo que necesitaba perdonar? Porque ahí tenía un nivel de frustración muy grande, claro, con una palabra que anhelamos las personas que hemos pasado por eso. No solamente esa situación, sino un trauma. Exacto. Es escuchar la palabra, lo siento. Exacto. Y es dos palabras que nunca voy a escuchar. En mi caso, porque mi madre tiene Alzheimer. Sin embargo, cuando tú sanas, empiezas a darte cuenta el por qué la persona, o sea, en el caso de mi madre, actuó así. Exacto. Y entonces empiezas a juzgar, no a juzgar, sino a verlo desde el amor. Y eso es parte de la parte de la sanidad y parte del perdón. Wow. Muchas veces tú puedes tener la intención de decir, yo quiero perdonar, pero es muchísimo más grande ese dolor y te nubla. Y ahí es cuando uno pide ayuda, ya sea profesional o espiritual. Wow. Una vez escuché esta frase y dice, no recibimos sanidad de quien nos hiere. Y es que muchas veces creemos que ya cuando la persona que nos hirió nos pide perdón, ahí entra la sanidad. Y muchas veces no siempre va a ocurrir así. Puede ser que sí, puede ser que no, pero realmente Dios es definitivamente el máximo autor de poder traer esa sanidad. Y creo que tú la has encontrado, Carolina, y la verdad que es algo maravilloso cuando, a pesar de que a lo mejor, como tú dices, no vas a poder escuchar esas palabras de ella, pero el que ya tú estás muy consciente, esto es algo increíble. Ya tú decidiste perdonar y perdonarte a ti mismo y perdonarla a ella. En cuanto al mensaje a los padres, que esto es algo muy importante, porque obviamente, tomando en cuenta tu historia, padres que cuando sus hijos han presentado situaciones parecidas y ¿cómo deben abordarlo? ¿Cómo es el mensaje ahora que tú le das a los padres? ¿Cómo cuando un hijo viene con alguna inquietud, papá o mamá, alguien me tocó inapropiadamente o algo está pasando, ¿cómo crees tú que debería ser? O sea, primero, ser los mejores observadores de sus hijos. Porque no hay que ver al niño o la niña con la edad que tiene el padre, sino si se acercan, primero crear un ambiente de confianza. Porque cuando hay en ambientes familiares donde hay mucha agresividad, violencia, e inclusive ambientes donde, porque lo he visto constantemente, donde son muy religiosos o donde hay una parte cristiana muy fuerte o dependiendo de la ideología que tenga ese círculo familiar es muy fuerte, que prefieren quedarse callados y no abordarlo. Entonces, crear ciertos vínculos de confianza. Exacto. Para que pueda ese niño o esa niña decir, mira, me está pasando eso. Porque el abusador tiene una parte tan sutil de influenciar a ese infante que le dice, mire, si usted dice
sucede aquello. Una manera amenazante. Hay una amenaza, exacto. Exactamente. Entonces, ser muy observadores de sus hijos, crear ese tipo de ambientes de confianza, estar atentos a las señales. Cuando hay un cambio, yo tuve un cambio. Yo me puse mucho más seria, más callada, me irritaba por todo. Hay algunos hijos que cambian su estilo de vestirse. Yo Exacto. me vestía a mis 12, 15 años como me visto ahora, como una señora. Entonces, Claro. ese tipo de señales nos pueden dar a entender muchas cosas, porque de los testimonios que he recibido, a mi hija me le pasó cuando tenía 2 años, Carolina, y apenas me enteré. Inclusive de hermanos a hermanos también Claro. pasa ese tipo de abusos. Claro, y esto realmente muchas veces cuando, como hablamos, pasa dentro de un ámbito familiar, la confrontación, Carolina. Ahí es donde muchos padres, obviamente, el tener que confrontar a alguien, a un tío, o al primo, o a alguien, esa es la parte donde muchos miembros de la familia es donde no tienen ese valor y esa valentía de poder defender a sus hijos de la persona que le está haciendo daño, ¿cierto? Correcto, porque ponen por encima, ponen en lugar de poner las prioridades de que primero está tu hijo, ¿verdad? Claro. Tienen el temor de que se va a dañar las relaciones familiares. Claro que sí, nosotros no podemos controlar lo que va a pensar los demás, ni tampoco se trata, porque he visto familias destruidas a causa de esto, Sí. donde se dividen de en qué familia me pongo, en Exacto. contra de quién estoy, a favor de qué, porque también hay otra probabilidad de que hay alguien que no te crea en la familia. No, eso se lo está inventando, eso es mentiras. Y eso lastima muchísimo más. Wow, así es. Entonces es bien importante ver las prioridades, ser claro y también buscar algún tercero, buscar ayuda Exacto. profesional Exacto. y en algunos casos no necesariamente hay que confrontar. Claro, y eso realmente es allí donde yo creo que hay que cobrar valor los padres. Carolina, hablaba yo al principio de que el silencio es lo que hace muchísimo daño a la hora de superar una herida. ¿Qué piensas tú? ¿Cómo el silencio puede dañar internamente a una persona, físicamente, espiritualmente y emocionalmente? El silencio es un veneno que va como un gota a gota, que te agobia la parte emocional, la parte mental, la parte espiritual, porque empiezas a creer primero las mentiras del enemigo, que tú estás roto, que tú estás mal. Eso que pasó tuvo una historia y un contexto, pero eso se queda en el pasado. Pero nosotros lo traemos una y otra vez al presente. Algunas personas sanan, otras no. Otras, como en mi caso, aprendemos a vivir con ello y a manejar, porque no quiere decir que no me vuelva a dar ciertos ataques de ansiedad, ataques de pánico. Claro. ¿Sí? Vivo un día a la vez, ¿sí? Exacto. Y poniendo todo. Para nosotros, los que somos creyentes, pues poner dentro de todo ese proceso a Dios. Y eso fue lo que me ha ayudado a mí a sanar y también a servir como testimonio y voz de aquellos que no se atreven a hablar Exacto. por temor al que dirán. Wow. Y yo creo que a medida que también una persona como tú, que ayude a otros, también tú también te estás sanando. Paralelamente, mientras haces algo por otro, también hay una sanidad que viene a ti. Y eso es algo lindísimo y de verdad que te felicito por lo que estás haciendo. Carolina, recientemente también sacaste una canción relacionada con tu historia y que está basado también en este libro. Cuéntanos un poco de eso. Sí, esa canción nace de este libro Cuando el silencio hace ruido, que se llama Tantas veces. ¿Por qué? Porque una y otra vez nuestro subconsciente nos está recordando ese trauma, esa herida. Entonces, por eso yo digo, tantas veces, y se llama Tantas veces callé, tantas veces lloré, Wow. guardando en silencio un pasado de dolor. Pero al final no solamente cuento esto, sino que doy gloria y honra para aquellos que somos creyentes, pues a Dios, Wow. que Él es el que nos sana. Y el decir nosotros yo creo, hay que poner esa fe viva en acción. Ok, yo creo, yo quiero sanar, ok, hay que buscar. Dios nos pone los recursos y las personas, los profesionales, los medios. Inclusive alguien puede escuchar este mensaje y puede decir, yo creo que necesito ayuda. O alguien puede escuchar a otra persona que se atreve porque
valentía no solamente es contar mi historia, porque según la psicología, cuando tú abres una herida, ya la sanaste y la cierras. Yo he tenido que abrir una y otra vez esa herida. Wow. Entonces, tantas veces nace de allí. Tremendo, qué increíble, bueno, que estás usando todos los talentos que tienes para poder contar tu historia. Como decía, tienes este libro, tienes la canción, también, bueno, tienes tu programa de radio y tienes diferentes medios donde puedes ayudar a tantas personas. Tienes otros libros, cuéntanos un poco sobre eso. Bueno, el primero se llama El matrimonio. No es como lo pintan, ni el color rosita de las princesas de que todo es perfecto, ni tampoco es que el matrimonio es lo peor. No, cada uno habla de acuerdo a su experiencia, entonces ahí doy tips de cómo mejorar esa relación, de cómo mejorar la parte financiera, la parte espiritual, la parte de la intimidad conyugal, varios temas que son muy importantes abordar. Inclusive también toco el tema de los terceros. Ese es el primero, lo hay en inglés y en español. El segundo es los monólogos del ego, que surgen de todas esas cosas que como le llaman, la loca de la casa, piensa y una y otra vez que tiene la razón. Exacto. Entonces, de un momento a otro puede decir, esta historia de drama, esta historia el soñador, la soñadora. Entonces, se llaman los monólogos del ego para aquellas personas que tienen ansiedad o depresión. Y el último, también lo encuentras en inglés y en español, y el último es que es Cuando el silencio hace ruido. Wow, qué hermoso. ¿Dónde las personas pueden conseguir tus libros, también tu canción, dónde la pueden ubicar? Lo pueden conseguir a través de las plataformas de Amazon o escribirme en mis redes sociales. Tantas veces también lo puedes conseguir en mis redes sociales y en YouTube como Tantas Veces Carolina Figueroa y mis redes sociales Carolina Figueroa Coach. Wow, Carolina, esto ha sido una conversación increíble y la verdad que tu historia es definitivamente inspiradora, donde muchas personas se pueden ver frente a ese espejo tuyo y saber que sí pueden salir adelante. ¿Cuál es tu mensaje final a personas que han transitado por algún tipo de situación, sea algún abuso u otra situación que ha sido un trauma, que ha generado una herida y que tal vez les cuesta perdonar? ¿Cuál es tu mensaje? Pues desde el momento que se encuentren. No se pongan ni en el pasado ni en el futuro, desde donde estén, buscar ayuda. Porque si tú estás en ese momento, en ese estado que te encuentras, es porque hay algo adicional que necesitas hacer. Y para eso están los medios profesionales para buscar ayuda. Y entonces, al buscar ayuda, pues pueden ver y pueden asesorarte de cómo nosotros empezar a perdonar, porque yo te puedo dar tips de cómo perdonar, pero es mi experiencia personal y cada uno es único. Y lo otro importante es que tú no tienes la culpa. Tú eres muy valioso, pero ese amor propio se va levantando día con día. Entonces, es bien importante buscar ayuda. Así es, qué bueno, Carolina, de verdad. Gracias. Las personas donde te ubican en las redes sociales, ¿cómo se pueden contactar contigo? Carolina Figueroa Coach por Instagram o Carolina Figueroa por Facebook y YouTube. Así es, así que Carolina, una mujer con una historia increíble hoy aquí en Frente al Espejo. Gracias, Carolina, por estar con nosotros hoy, por compartir tu historia y por ser de tanta inspiración para tantas personas que han transitado situaciones como las tuyas. Y sabemos que tendremos conversaciones pronto porque hay muchos temas que poder conversar con Carolina Figueroa y nosotros llegamos al final de este episodio del día de hoy aquí en Frente al Espejo.